Мин билэрбинэн сэрии быдан инниттэн, сэрии кэнниттэн уонна бу 65 70 сыллардаахха Мэҥэ Хаҥалас уонна Уус Алдан икки ардыларыгар кадрынан сибээс наһаа элбэх этэ. Мин өйдүүрбүнэн сэрии иннигэр Уус Алданнар Улуканнаах кэлэ Сергей Васильев Мэҥэ Хаҥаласка Россия обязательно үллээбитэ уһуннук, бэрт тахсыылаахтык уонна кини этэн кэбиһэн турар бу Мэҥэлэр хайа үрдүгэр диэн. Онтон ата биһиги аатырабыт. Ол кэнниттэн Уус Алдаҥҥа наһаа тахсылаахтык үллээбит улахан үөрэх уһуох оччотооҕу кэмнэргэ Николай Николаевич Барашков первый үллээбит Уус Алдаҥҥа биһиэхэ Мэҥэ Хаҥаласка Төрдөһөттө сыллаахтан биэһин икки сыллаах кэлэн эмиэ Арыккы империяҕа үлэлээбитэ. Олус тахсылаахтык үлэлээбитэ. Онно кини Уус Алдаҥҥа үлэлээбит үлэтэ хамнаһын сиргэ сыһыаҥҥа туоҕун ыыппытын барытын биэхэ миэхэ хаҥаска кэлэн хатылаабыта. Аны эмиэ мин билэрбинэн бэйэтэ Чурапчы киһитэ эрээри Уус Алдаҥҥа эмиэ уһуннук үлэлээбит уонна эмиэ тахсылаахтык онно үлэлээбит Бары билэр билэҕит Максим Иванович Сибиряков биһиэхэ Мэҥэ Хаҥаласка эмиэ сүрдээх үчүгэйдик дьон-сэргэ тылын-өһүн тылыгар-өһүгэр хаалар курдук гына өйгө-санаата хаалар курдук гына тахсылаах түллээбитэ. Оттон бу кинилэр үгэстэрин салҕаан 60 сыллаахха Петр Николаевич Данилов оччотооҕу уже биллэр-көстөр хаһаайыстыба үлэһит биһиэхэ Герой Попов холкуоска бэчээтинэн кэлбитэ. Мин олох чуолкай өйдүүбүн, дойдуларга мин ийэм оччолорго доярка этэ, ыанньыксыт, күтүөтүм буоллаҕына сылгыһыт, оттон бииргэ да дьиэм буоллаҕына арыыһыт. Кини иннигэр үллээбит биһиэхэ баар этэ Михайлов Пантелеймон Никифоровичтан, бу Мэҥэ бэйэбит киһибит, Арха Хаҥаластан төрүттээх. Ол киһи сүрдээх үчүгэй киһи этэ, киһи быһыытынан. Ол гынан сүрдээх хамнаас киһи этэ. Ол эрээри дьон кинини ытыктыыллар баастыллар этэ. Оттон Петр Николаевич кэлиэҕиттэн биһиги холкуоска үлэ-хамнас олох атыннык тигинээн барбыта диэн этиэхтээхпин. Ол курдук кини опыта сразу биллэр этэ. Мээнэ киһиэхэ оччолорго Ленин орден биэрбэттэр. Кини биэһэ таллаха Ленин орден ылбыт буолуохтаах. Бу киһи сүрдээх сахалыы өйдөөх-санаалаах, мындыр өйдөөх-санаалаах, наачы тыллаах-өстөөх, дьон кытта сатаан кэпсэтэр, боростуой үлэтин наһаа убаастыыр, кинини кытта ол наһаа боростуойдук кэпсэтэр, оҕонньор кытта оҕонньор, оҕону кытта оҕо, эдэр киһи кытта эдэр киһи. Оннук киһи этэ. Ону мин элбэхтик биһиэхэ бу учаастакпытыгар Баатараҕа Сыымахха уонна Өргөннөөххө уһук биригээдэбитигэр элбэхтик сылдьар этэ. Кини биһи дьиэбитигэр мин элбэхтик сылдьыбыт киһи, Петр Николаевич мин ийэм кытта элбэхтик кэпсэппитэ. Мин ийэм оччоҕо кырдьаҕас ыанньыксыт, сотору кэминэн уурайа сылдьар этэ, пенсия таххаары. Уонна 68 сыллаахха 67 сыллаахха пенсия таххыбыта. Онно баарба сүүрбэ соккубайга. Оттон эдьиийим буолла ол эппитим курдук арыыһыт, күтүөтүм был сылгыһыт, ол элбэх олоохтор, ол дьоҕу наһаа элбэхтик сылдьар этэ. Уонна наһаа үчүгэйдик оҕолору кытта кэпсэтэр, ол күтүөппүн уонна эдьиийбин кытта кэпсэтэр. Аны буолла биригэдьиирбит Филиппа Михаил Дмитриевич бар. Ол кини кытта наһаа үчүгэйдик барытын ымпыктаан-чымпыктаан бу кыаллыбатах, бу кыаллар кыахтаах, маны иһитэ туһаммакка олороҕут диэн сүрдээхтик үлэлиир этэ. Уонна эрдэттэн эрдэ, холобур үлэни, окко киири буолумуга эрдэттэн сааскыттан бэлэмнэнии, бу ходуһуну ыраастааһын, вот күрүөнү хааччы көрүү, сылгыны мээнэ ходуһа тэбистэрбэт буолууну, субан сүөһү мээнэ ходуһа дьыбатын курдук буолууну кини наһаа үчүгэйдик хонтуоллуур этэ. Онон бу Баатара дьонугар уонна бу Герой Попадна холкуос холкуостаахтар бараллара даҕаны министиэртим уруйунан кини олох улахан аптарытыат, биллэр-көстөр хаһаайыстыба салайааччы, уруйан салалтата киһини наһаа үрдүктүк сыаналыыр уонна өрө тутар этэ. Мин өйдөбүлбэр онон Петр Николаевич наһаа үчүгэй киһи быһыытынан, ол гынан сүрдээх көрдөбүллээх принципиальнай салайааччы быһыытынан мээнэ Балаҕан айа көстүбэт халааччы быытан мин өйбөһүнабар хаалбыт. Оттон мин хаста даҕаны кини кэлэн учаастакка холкуостаахтык мунньахтыырын истэр этим. Ону уоллаан, ону уолла туохха фермаҕа оттон оччолорго да кыаллыбат боппуруос элбэх буолла. Ыанньыксыттар, бостууктар, суон көрөөччүлэр, окко-маска да сылдьааччылар, итэҕэстэр быһаста элбэх буола. Итэҕэс быһа сүрдээх элбэх. Ону сүрдээх ытыытыы хаҥара дьоннор эмиэ бааллар. Ол гына ол ытыытыы хаҥара дьоннор Петр Николаевич олохтоох баайтык, дуоспурнаахтык, төрүттэн-уустаан кэпсээтэҕинэ, кинилэр ону ылыналлар этэ. Онон мин өйбөр хаалан хаалбыт кини наһаа ылыннарылаах тыллаах киһи. Дьоҥҥо таатаан кэпсэтэр, көрдөбүлү сатаан туруорар, государство ылааччы буолар хаары биллэр этэ. Кини государственный үлэлээбит киһи, партияны үлэлээбит киһи, ол хорудаан түүр быһан толорбут киһи диэн кини. Кини эн көрдөххүнэ хайдах таҥна хапта, тутта хапта көстө сылдьар киһи этэй? Мин өйбөр кини халан хаалбыт кини оттон хатыҥыр хос кыммын үрдүк хос уҥуохтаах саха киһитэ уонна хайда ёжу курдук баттахтаах уонна мин кини наһаа олох көстүүм кэтэн хаалтыс баанан сылдьан өйдөөбөппүн почти курдун туора кини маннык боростуой хос таҥы сабы танна сылдьар буолар этэ саппыкылаах буолар этэ ардыгар. Вот хан дьыл хайа күнүттэн кэмиттэн тутулуктаах уонна оннук таҥана сабынан наһаа киэп дьону эргин киэптээһилир киһи буолбатах. Химми рядовой холкуостаахтар хайдах танналлар да кинин таннар киһи этэ. Оччотооҕу колхоз председателэ эн ол киһи кинилэр оччолорго техникин бу кинилэр хайдах айаннаан хайдах бу кэлэн баран сылдьаллар этэ. Эһин оччолорго массыыналаахтар холобур ити биэс местаах газ 69 диэн массыыналаахтар этэ. Вот ону сылдьаллар. Ол массыына буоллаҕына, конечно, хуол билигин курдук наһаа тэпсиллибэтэх оччолорго. Онон бу үксүн буоллаҕына билигин бу трактордарбыт тоҕото кэһэннэр аҕуон түөттэр тоҕото кэһэннэр ардах түстэх айатарынан туохтаабаттар кини хаһан баа чэпчэки баата оччолорго кэлэ кэлэ барар буолар этэ газ алтын массыынана оннук ну өйдүүбүн мин олох көрөр этим мин газ алтын массыына диэн оттон Барашка Николай Николаевич өссө ЗИС-тэн былыргы кулу кэннэ массыына аһаҕас тиэнэ суох бу массыына сылдьан 49 сыллаах буол биһир гыннаах теми көрбүппүн олох өйдүүбүн. Максим Николаевич Сибиряков туһунан саахтан аһардан ону Бу бачча хаҥар бачча кини туһунан бэйэм санаан кэпсэлэһин. Мен ааска үлэтин кинини көрбүт алтыс буоллахына ол туһунан түгэн баар буоллаҕына Оттоннук түгэн элбэх этэр кэм суох. Ол гынан мин оскуола диэн сылдьаммын, стрины да сылдьам аан бастаан Максим Гамин билэтэ кини спортсмен быһыытынан. Аатырбыт тустуук СССР спордун маастара, балачча ыарахан ыйааһыҥҥа, батаҕын таркиллэ ыйааһыҥҥа бу саха киһитэ сүрдээх улахан ситиһиитэ оччолорго. Аны туран Максим Николаевич бу аҥардас ол спорду эрэ кэтэн барбатах киһи. Кини хайда эрэ олох кыра эрдэҕиттэн диэххэ сөп эдэр эрдэҕиттэн дуу сүрдээх мындыр өйдөөх санаалаах киһи. Кини сиртэн такым киһитэ биллэр. Сиртэн такым киһитэ биллэр ол иһин бу именно тыатыыр ыалдьара, вот тыал устар ыалдьара, дьон сиргэ тыа ыалдьара сразу кини үлэтэ хамнаһа биллэр. Кини ханна да ыттым, мин истэр этим уһатынан сылдьан, наар быһыт оҥоһуутунан, вот хаар быһыт оҥоһуунан, вот ууну тутуунан, вот ходуһаны ыраастаһынан, ходуһаны уурунан дьарыктаммыт киһи. Манна кэлэн эмиэ онно дьарыктаммыта. Холобур, биһиэхэ Горькай холкуоска кэлэн үлэлии сылдьан Төҥүлүгэ эмиэ ол бу уже боппуруостан күүскэ дьарыктаммыта. Оттон кэнники министрбинэн Аммаҕа да баран баһын Чурапчы даҕаны ол туун этэргэ дылы бэйэтин дьарын олох быраппатаҕа, наоборот ол улууска даҕаны, холкуостарга даҕаны, холкуостарга туһалаах буоларын туһугар сүрдээх тахсыылаахтык үлэлээбит киһинэн мин ааҕабын кинини Максим Николаевич.